Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt he len na kha zeitik tal pal ṭhan te hnga maw? Dawtmi nulepa ulenau hna, Hakha nat nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tualchung thawng ka rak chim lai, Enita ka si. Palawa peng ah tanghra cangpui phit ding kongah an lungre a thei. Tukum tanghra a hnu bik camipuai ah Chinram thlanglei Palewa khua ah a phi dingmi siangngakchia hna caah harnak a um pah kho men caah kan lungre a thei ko tiah Palewa peng fimcawnnak zung lutlai Salai Aung Min sin in kan theih. Thonghnih kum 20 tanghra camipuai hi March ni 11 in thok ding a si i Palewa peng caah cachek zung Palewa khua ah hmunli le Sami khua ah hmunkhat an chiah. Palewa peng chungah AA le cozah ralkap i kahdo a chuak i Palewa lei a kalmi mawṭaw tilawng zong an phih dih caah lamhlat lamnaih i tanghra a phi ding siangngakchia hna caah harnak an tong kho tiah Palewa peng fimcawnnak zung lutlai Salai Aung Min nih a chim. Tukum tanghra a phi ding in min a pemi hi 2688 an si. Kan lungre a theih biknak cu kahdohnak a fah chin caah tilawng siseh motor lam siseh an phi i lamhlat in a rak phi dingmi siangngakchia hna caah a si. Ke in Palewa ah a ra ding an si caah thinphang ngai a si ko. Cun harnak kan ton ding pakhat cu electric mei lei ah a si. Palewa hi Mahada mei nih a kan phak lo caah khuachung sehzung mei kan hman. Khuachung sehzung hi diesel rawn in kan hman. Lam an phih dih caah diesel a phan ti lo i mei kan ngah lo. Ca hi an duh ning in an zoh kho lai lo ti hi kan phang fawn tiah Salai Aung Min nih The Hakha Post ah a chim. Ramchung thawng ka rak chim lai. Thonghnih pariat phunghram remnak a hran cu March ni hra ah mee peknak tuah in an fehter lai. Hlutdaw ah an ceih cuahmahmi thonghnih pariat phunghram remnak ding kong a voi thumnak upadi a hran he pehtlai in March ni hra ah mee pek in biakhiahnak kan tuah lai tiah Phiṭhawngsu Hlutdaw Speaker nih a chim. Upadi a hran Voihnih caah thlacheu me voi kua pek ding le me pek in biakhiah ding kong zong March nili ah an chimchih. Hlutdaw palai 139 nih ceihmai ding in nawlpek a simi 2008 phunghram remhnak ding caah an i ceihmainak hi niruk a si cang i March nili ceihmainak a dih hnu ah Pyidaungsu Hlutdaw Speaker U Chin Khum Yan nih March ni hra ah biakhiahnak tuah ding in a thanh. Phunghram hi a voihnihnak remh a si cang i upadi a hran zohfeltu phu an cathanh a hnuzul H1I1 tal in upadi a hram remhmi a hnuzul H2I2 remhmi kong he pehtlai in Hluttaw nih biakhiahnak tuah ding cu thonghnih kum 20 March ni hra ah fianternak tuah ding a si. Thonghnih kum 20 February ni 25 in ceihmainak an thok i March ni nga ah an dih. Atu an i ceihmi chungah remh ding pohmah dihlak 142 a um. Cun Pyidaungsu Hluttaw Palai zatuak 75 leng lungtlinnak in remh khawhmi upadi caah a hran pakhat le palai zatuak 75 leng lungtlin hnu ah mizapi duhnak in remh khawhmi caah upadi a hran pahnih cu an chuahpi. Hi pahnih remnak dingah meepek in biakhiah a si lai i Hluttaw palai pakhat nih upadi a hran pahnih ah mee voikua peknak nawl a ngei. Mee zatuak 75 leng nih an lung a tlin ahcun kan rem lai tiah Hluttaw Speaker U Thi Khun Myint nih a chim. Daw Aung San Suu Kyi President a si kho lo dingin a hrengtu pohmah caang 50 le caang kua F upadi cu NLD cozah nih hrawh dingin an chuahpi nain ralkap nih pohmah caang 50 le caang kua F a hrengtu hi President, Vice President, Pyidaungsu Minister, ramṭhen le ramkulh minister ca tiang upadi chap ding in an chuahpi. Hi zong hi meepek in fehter a si te lai. Hi phunghram a remhmi kong he pehtlai in an kalning an soisel hna i hi an remhning lam hi i ruahchan awk tampi a um lo bantukin tlangcungmi hna caah a remhmi upadi zong aa tel lo tiah remkhel lei ngiathlaitu hna nih an chim. China ka si, tualchung thawng ka rak chim lai. Zophei Baptist Church Indianapolis nih CNF CNA Khrihfabu sing 50 le thilri bawmhnak a pek. USA ram Indianapolis hrambunh Zophei Baptist Khrihfabu nih Chin National Front Headquarter um United Chin Christian Fellowship Khrihfabu sinah sing 50 bawmhnak a pek tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Zophei Baptist Khrihfabu chairman sinah pehtlaihnak kan tuah i a tanglei bantuk in a chim. Atu kan pekmi hna hi a vi khatnak si loin hlan zongah kan rak pek bal cang hna. Kum dang ahcun kanmah minung i lang in kan pe kho hna lo. Atu tan hi ZPBA Silver Jubilee Zopa in kan rak tlun he aa ton caah kanmah minung i lang in tlunzoh kan va phurhmi hna a si tiah The Hakha Post ah a chim. Chin National Front headquarter um Camp Victoria cu Myanmar cozah he kahngol hnatlaknak a liamcia kum 2012 ah an tuah i hnatlaknak an tuah ning in pekmi hmun a si. Camp chung i a ummi ralkap Khrihfa a simi paoh Pathian thangṭhatnak caah United Chin Christian Fellowship biakinn an sakpiak hna. Cun CNF CNA hi Chinmi kan dihlak nih kan dirpi awk a si. A ruang cu CNF hi kan miphun caah dothlennak a tuahtu le miphun caah rian a ṭuantu an si. Atu nakin an ṭhawn chinchin nakhnga caah ramchung in siseh, ramleng in siseh dirkamh zungzal ko hna usih tiah a chim chap. Aa hlaw an ki si. Ramleng thawng ka rak chim lai. California ramkulh chungah COVID-19 zawtnak in minung pakhat a thi. Ralrinnak ca an chuah. US ramchung milu tambiknak California ramkulh ah COVID-19 zawtnak in March 5 ah minung pakhat a thi. Ramchung ralrinnak ca an chuah cang. A thimi hi kum 70 le kum khat tarpa a si i San Francisco khuapi sii-inn ah a thi. Atu tiangah US ramchung ramkulh 16 ah COVID-19 zawtnak a neimi minung 150 hrawng an um cang tiah an thanh. A thimi tarpa hi a liamcia thlakhat ah San Francisco in Moscow ramlei ah tilawng in khual a tlawngmi a si i cu ahcun zawtnak hi aa lakmi a si tiah zumh a si. Cu tilawng zong cu San Francisco tilawng dinhnak ah dinhter dingin nawlngeitu hna nih an thanh. COVID-19 zawtnak in US ram ah minung 11 an thi cang i minung pahra hi Washington DC ramkulh chungah an si. Kan hnu zarh zongah Washington DC ramkulh le Florida ramkulh hna ah cun ralrinnak an thanh cang. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt he len.